Cä ben wal kɛ jɛnda kɛ cäŋ kä 14 kä pay 12 ruɔ̱n 2025 inɔnɔ. Cä ben kɛ thiaŋ kä Europe wanɛ kä dɔ̱da ɛ lɛr la da run waŋ kiɛ wäär mi di̱i̱t kä ŋa̱t. Da run waŋ kä America ɛnɛ Canada. Kä dɔ̱da thiaŋ mi go̱r ɔ bi wä kä wäär kui̱c ɛ wä kä Asia i̱ bä kä Africa. Inɔ. So lar yɛ tɛth lɔaac gua̱n kun diaal ta̱a̱ ɛ thi̱n. Ɛn däman mi yɛɛr ci min ŋäc tha̱a̱ŋdun tɔɔtɛ. Kä dee jiök ɛn ɣöö bia mal yɛn ɛ diaal la pec da guic ki la guic kä profile mɛ la ruac thi̱n. Kä nɛy rɛ bä lar yɛ tɛth lɔaac kɛ support la diɛn mi ciaŋ mi ciaŋ. Nɛy rɛ nɛ kɔn diaal tin lɛt kɛ kui̱ nuɔri buŋ ti ruac nɛy ni ti ko̱o̱r. Nɛy tin thop support tin thop te diɛn. So lar yɛ malɛ kä nɛy rɛ yɛ ko̱o̱r canɛ wee dan canɛ rɔm thi̱n. Ɛn cɛ ben kä agenda dä ba agenda kel. Bä ruac kɛ jɛ yɔ mi tëë ti bä ku ba jɔɔdɛ bä ku jɔɔc gua ruac ku mi ca ruac lat la ɣä tëë ti la ɣä mat kɛ thi̱n. Kä cɛn bi liɛp bä lɔŋ ci mɛn ŋäc yɛn ni wänä ni cɛn liɛp bä ŋa̱c yɛn wä ti yɛn la ti yɔ mi ci raan nɛn kä yɛ bɛ lat bɛ cu tok bɛ guic bɛ comment la. Kä mi ci rɛ bɛ ci. Welcome my brothers. Well done. Ɛn walɛ go̱o̱r wä bä ruac. Kä mɛ go̱o̱r wä bä ruac kɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r wä bä lar nɛy tin te kä Gambɛlɛ. Tin cɔal Gaa-jaak in general. Kɛ kui̱diɛn ta̱a̱diɛn kɛ bär. Kä bɛ te mi bä lar na bä. Agenda kɛl mɛ kɛl ruac kɛ gaŋ ku wänɛ kä South Sudan bä. Mi jɔɔc mi gaŋ gua̱n tɛr. Kä wiee i̱ te nɛy te yɛn kɛ tɛn jɛ la näk ɛ jɛ kä wiee mi gaŋ gaŋ yɛ. So nɔmɔ bɛ lat yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣä mi yɔŋ mat thi̱n mi lar yɛ jɛ yɛn ɣöö agenda bä kɔr mat ti ŋuan, so agenda mi di̱i̱t. Bä duɔ̱ɔ̱r mat thi̱n yɔ kɛ kui̱ ram ci dhɔriɛn päl. Ci wä nyuur gua̱a̱r diɛn. Mɛ la disadvantage. Inɔnɔ. Mɛn dee wä jek mi cɛ wä te gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Ɛn bɛ lar yɛn ɣöö ɛlɔ̱ŋ agenda gua̱a̱th nhiam ruac ɛ thi̱n mɛn lar jɛ ɣöö bä lat ɛlɔ̱ŋ. Kɔn nɛy ti te kä Nuɔr zone. Tëëkɛ nɛy ti liŋ ti gaŋ bɛr. La gaŋ bɛr ɛn ɣöö bɛr ti ji̱ nath ti kä ya näk. So dee guic, ɛn cɛn dee guic ɛn ɣöö da̱a̱ cu. Mɛ nhiam, kɛn bɛr näk na ti guami. So ɛn ɣöö bɛ jɔɔc bikɛ te communication mi ba mɛn te rɛy Nuɔɔri a ŋa̱ckɛ. Ŋa̱cɛ ni kɛ nɛ kɛn te rɛy dan. La ram mi la lar kɛ ca bi näk. Kä ta̱a̱ ŋuɔ̱t dee cɛŋ kɛ Nuɔɔri kɛ rɔ̱diɛn mi ci na tɛk ɛ tɛk na. La pal kɛ ram mi ca kuɛn. Ci wä mi tëëk ciek mi a kuɛn mi nyɛ bär mi te rɛy Nuɔɔri wanɛ kuraŋ la wee jiɛ rɔɔdɛ wee näk. So dee wee gua̱n ciek ko̱n ɛn kuɛn. Relationship mi do̱raar ko̱ ci dap kɛn jɛ ram. Ca dee näk. Mi tëë mi jiäk mi lar dee jiäk cɔw dee ji̱n raan nɔmɔ thop information mɛ ma dhɔaar nɔmɔ dee ruac kɛ jɛ bum. Ko cu information cu thop. Inɔ ŋuɛn nɔ mi tëë luɔm dee ya lut lɛr ni cie muɔrɔ dee jiɛn. Jiɛn na ban lɛr tin nyiŋ duɔl tin ya dol kui̱ kɛ kui̱ ŋa̱n ni cu ka thop jiäk. Jɛn ɛmɔ dee lar ɛmɔ kɛn cɔwdɛ. Kɛn cɔwdɛ thɔl kɛ luäk. Kä dee cɔwdɛ gɔl bä kɛ lɛr. Cɛ lɛr tin go̱r kɛ lat kɛ cɛ kɛ dia jek. But ca dee näk. Duundɛ ɣöö nɛy ti kut ti baaŋ ji̱ nath ti te ni kɛ gɔalkiɛn ti kɛ thi̱n la naath ti jɔɔc tha̱a̱ŋdiɛn bä tämɛ ŋuɛ̈nikiɛn dɔ̱ cikɛ jiɛn bä wä ko̱r mi a wä kap bɛr ko̱r bikɛ jiɛn bikɛ rɔ kual kɛ wɛr bikɛ wä cie mandiɛn bikɛ wä yiëk kɛ kɔn. Cɛn dee guic ji̱ ram a gaŋ kɛ mɔ. Dee guic in wee ci bath. Ci bath. Ku kä nɛy ti kä nɛy thop lɛr nɛy ti kä nɛy tin kun naal näk ti näk cie mandiɛn naath. Ala gööl ku kɛn a cip kɛl. Ci ɣöö lar kɛn ni ɣöö ba Nuäär ba joc kä ŋa̱t kä lɛn bikɛ loc jɔk bikɛ loc guay bikɛ thi̱n ba woc kä lɛn Gambɛl. Including nɛy ti cua guic ni ɣöö tekɛ kudun nhɔk kɛn. Lo̱k kɛn kɛ mi ca joc dee gua̱dun dee kɛn lɔ ka̱n dee nɛy ti kɔ̱kiɛn nɛy kɛn kɔŋ ben kudin lat dee tekɛ kɛn wal. Example in di̱i̱t kɛ nɛy in tekɛ lar. Wa tëëkɛ nɛy tekɛ lar ti pen nɛy tin ŋa̱t gaŋ kɛn bɛr in tin tekɛ kɛ ben ni kɛ lar tin te ji̱ rɛk kuäär kɛ. Kä cikɛ na näk Gambɛl. Kä mi jiɛk ɛn ɣöö dee raan näk kuran kä mi näk kɛ raan ɔ näk kɛ naan ni dɛɛr ɛɛk nɛy tëë duec kɛn mac kɛ nhiam tëë tuɔɔk näk na näk kɛn ni dɛɛr naath ni ji̱ rɛɛk. Mɛ jiɛk mɔ dee raan näk nhiam nath kä mɛ näk kä naan ni nhiam nath. Kä mɛ jiɛk mɔ dee raan näk rɛɛk kä mɛ näk kä naan rɛɛk in di̱i̱t in kula Gambel. So kä nɛy ti nak rɛɛk ti la Nuäär tin kula gaat manikun. Jiɛkɛ. Ɛ kɛ lurɛ ko̱ dee näk nhiam nath. Ɛ nɔmɔ ɛ duer mi di̱i̱t. Ɛ duer mi di̱i̱t ɛ la kɛn kɛn nɛy tɔ̱ ti tekɛ lar tɔ̱ ti la ŋa̱t tɔ̱ ti la bɛr tɔ̱. Dee kɛ dhil la̱t kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛ lo̱k yɛn ɣöö la̱t ɛ duɔ̱ɔ̱r kä wuɔ̱ɔ̱r ɣöö diɛn kä ɣöth kän kɛ ben lɛ tɔ̱ kä wä bi rɔw mat ka buɔl gua̱a̱th nɛ kiɛn thi̱n i̱ ba kä wä jiäk kɛɛl nɛ kiɛn. Ɛ kä bɛny mun mɛ kä bɛny piny kä i̱ ti kam nath wanɛ bikɛ lɛr kula thop ba kula gam gua̱a̱th mɛ. Kä thop kɛn lɛri kä ku kɛn ɛ ti luäk kä lɛri jɛ la important. Cäŋ jiɛn i̱ yɛn tämɛ jiɛn na makä ci ji̱ cia jiɛn yɛn ka jak ti yɛn diaal tämɛ dee kɛn lɛr lɔ thok kɔrun. Dee kɛn ɛ ti yɔt kɛ na Nuäärä ka wen. So dee yɛn kac kam buc. Inɔ a ko̱r mi di̱i̱t inɔmɔ ram thop lɛr baaŋ a cäŋ cɛ mac yɔt lɛny wan mac. Köö bɛ na ja̱ rial na rɔ̱ɔ̱diɛn kä kä nyuth nyuth yɛ ta̱a̱ wä yɛ mɛ pek dun bɛ nyuɔ̱th na. Ɛn ɣöö nɛy tin pek di ŋuan kɛ ki lɛl kä guic ɣöö duk tin tin. Köö ti kam na wan a ŋɛc jɛ. Ɛ bɛ jɛ ɛ nyɔk. Ɛ la mo̱o̱k kɔn kä ta̱a̱ dee kä. Ɛ la nɛy la na näk ram la na näk ɛ la ca ti mi la ji̱ na liŋ ɛn ɣöö ca dee ni ca am ki ciɛ kac kam buc. Ram ku na buc security. Bi la ti ni ji̱ nɛn ti naŋ dam bɛ kɛ nɛn ki bɛ kɔn wi̱i̱ jiath bɛ kɛ nɛn bɛ rɔ tɔ̱ bum bɛ kɛ nɛn bɛ ŋa̱c ni wä na wä ni kɛ location bɛ ku lar nɛ kiɛn. Kɛn a ko̱r nööŋ ni jɛ. Ba guäth in te mec in dit kɛn guäth in te na thi̱n ba bun jɔc mɛ gua̱n dee ben a ko̱r in ci kɛn dee ŋa̱c kɛn dee pɛrɛ kɛ jɛ. So ram in näk na security. Kä security jɛn kulɛ ci ram in gaŋ kɔn in ji̱ da̱a̱n kä Nuäär zone. Kɛ dɔ̱ ci lar kɔn a tekɛ thi̱n dɔ̱ tha̱a̱ŋ in jɛ kɔ war dɔ̱ tha̱a̱ŋ in ma kuec bä. Gaŋ kɛn tam kɛ lat kum. Kä nakä na guami nakä ni kɛn gɔ̱a̱r nakä ni kɛn lat kum ni nhiam na ni nhiam kum kä kɛ liw ti kum federal thin ni kum Gambɛl. Mɛn ma dur daŋ dhiec kä cuara näk ni dɛrɛ. Inɔ nakä na ka buɔl kä public road mi jäl ni diaal kɛ jɛ, including ni di wä kä South Sudan bä kɛ bi wä ben ni kɛ Pagak bi jal kɛ jɛ. Nakä na thi̱n ci kumɛ cɛ ri̱t. Yɔ mi kɛn ŋa̱c in ɣöö ca näk Nuäär bi kɛn GPS bi kɛn wuc. Cɛ Nuäär ti cɛ bɛr tin ci na näk cɛ bi nyuɔth. Yɔ Nuäär ci wee kap ko̱r ba GPS nɛ ba Nuäär nɛ ba wä pɛth ba kumɛ jiö wä pɛth. So nɔmɔ which is unfair. Ci mi thiɛk thuɔk kä kumɛ Gambɛl. Jɔc ɛ te ni kɛn gaatkiɛn thi̱n kä gaatkiɛn te Gambɛl te kumɛ Gambɛl kɛn näk naath. Kɛ bikɛ GPS tɔ̱ yɔc kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci nɛ kiɛ rɔy kɛ bi nɛ cɛŋ mɛn bi nɛ nɛmɛ lat kɛ jɛ. Ba GPS kɛn ca bi lɛp. Ba GPS kul lɛp wiɛn jäl Nuäärä kä ɛn ɣöö jäl Nuäärä la ŋäc ŋa. Ɛlɔ̱ŋ cikɛ nɛ kɔn dee lɛr cua thop tɔ. Ɛ kɛn bɛr te ji̱ nath la nɛ kiɛn yɔt kä mɔ ci na duɔl na wen. Ko̱r ya wen, ko̱r wen kä yɛ. Ɛn bɛ lar yɛ gɔaa. Ala ko̱r tëë wal tëë la na wee ca ko̱r wac i̱ yɛn mɛ tëë ni cikɛ thil in tam ko̱r ci tur ci thia̱a̱ŋ kam nath. Ko̱r tam kɛ yuɔt bia yuɔt gua̱a̱ tɔt bia bɛ cu thuɔ̱k. Inɔ. Ca la lar kä ca kap ba nɛn kɛ cäŋ dɛɛr kumɛ la kumɛ ti kui̱ nɛn ɛ la yieth ɛn ɛ kap. Kɛ bɛ cɛ lat cɛ pɛl. Ɛ jɛn kulɛ tek ɣöö mi ti yɛn kɛ nɛy ti ji̱ lɛɛr ti ji̱ dun wanɛ kä gaŋ yɛn kɛ. Kɛ thop kɛ lɛɛr, gaŋ yɛn kɛ, kä thop kɛ lɛɛr. Dol kɛn yɛ tok ci nɛy ti thi̱n lat kɛ mɔ jiɛk kɛ kac. Ci thuɔ̱k. Yɔ wɛɛr bi raan lɛɛr wä thop kɛ mobile. So kä nɛy tɔ̱, kä nɛy ti ku kɔn gaŋ thi̱n ci kɔn ko̱r kulɛ, ko̱r ci kɔn bɛr kulɛ jiɛk kui̱diɛn. Kɛ yɔ bikɛ na jiök bikɛ bɛr jiök na wen ba bɛr jiök ci gua̱th kap. Bikɛ bɛr jiök na wen bɛ kum cap dal kɛ bɛ ŋa̱a̱ŋ na. Ɛ kä nɛy ti näk na pa̱nykiɛn. Kɛ ɣöö kä nɛy thop lɛɛr. Kä nɛy ti jak na ja̱a̱c cäŋ ci raan jiɛɛn tämɛ kä yɛ. Kɛn ram mi nɛy ria nɛy kɛn näk. Mi raan wee jiɛɛn ɛ tɛɛ wee biɛm wee na näk. Dee kɛn a ŋa̱c kɛ ɣöö tekɛ ji̱ dun dee kɛn la ŋa̱k jɛ näk na dee raan min kɛm ni gua̱a̱m dee min kolɛk kum ni ji̱ Nuäär zul. Kä nɛy tɔ̱ dee yɛn kulɛ wee dee kulɛ kɛn cikɛ ji̱ tɛɛr dee gam. Ɛn guiɛ yɛ cak dee gam. Yɛn ɛ gaŋ tɔ̱ cia bath kä mi lät yɛn ɛ mi jiɛk gäk yɛn na rik. Mi cia ku luaŋ gaŋ gui yɛn ɛ ca bi näk te dun kɛ ŋa̱c ciaŋdun yɛn nuɔɔrä min kual dhɔl yɛ juɔɔr. La ti̱n ɛ gaŋ gua̱n tɛ̈r bi lar ni ram mɛ raandɛ mi wä na ben bä yieth na. La dia yieth nuɔɔrä kɛ ro̱o̱diɛn kä kɛn ɛ näk na. So kɛ jiɛn dɔaar yɛn ɛ tɔ̱ ti gaŋ nɛ tɔ̱ mi cia ku luaŋ gaŋ wuɔcɛ kɛ kä ci tɔt ŋuan nɔ nyɔk. Naŋ kɛ kä wä kɔn nɛn kiɛn ba kä lɔ mi cia lo̱k nɔ naŋ kä rɛ naŋ kɛ. But kä ci te in guam mɔ te kɛ bɛl thin. Ɛ kä, sorry. Jɛn ɛn la na ɣɔn quite bright, but cɛ nhɔk ɛn camera. Riɛn mi thuɔ̱k. Naŋ kɛ kä wä, ɛ kä wä kä Itaŋ wä nyɔk. Bi wä te ji̱ nɛn kiɛn. Kä bɛny lɛr mɛ, kä bɛny kɛnɛ bi. Kɛ cu thil ram thop lɛri. Bia cu lɔ duɔl free. Inɔnɔ. So kɛ rɛw tɔ̱ dee kam yɛ. Mi ciakɛ naŋ, a kɛn ŋot kɛ bum lɔcdiɛn kɛ, i̱ bikɛ te kɛ bɛl ji̱ nuɔɔrä. Kä palä kɛ nɛy tin ji̱ tɛ̈r a nyinɛ kɛn kä lɛr kɛ. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ba na col thi̱n kɛ lo̱ nɛy ti ci rɔ rɛk kɛ kum ba na dhil col kɛ ram ya jek thiɛ kä kun nath. Ɛnɔ. Nɔmɔ jɛn ɛn camera la na ɣɔn cɛ ŋa̱t ilɛ. Nɔmɔ di lar yɛn lo̱ yɛn nɛy ti gaŋ na tɔ ɛ duer. Ɛ duer. Mi ba kä ram mi jiɛn ji̱ nath wëë ti ji̱ nɛn ti kɔ̱kiɛn. Canɛ example kɛl canɛ jɛ kä, jakä Bible. Dho̱o̱lɛ ci gua̱n jiök ni ɣöö gua̱a̱r di̱n ɛ bi kɔn kɔak kɔn bi kɔn kɛ da̱a̱k kɛ jɛ la kɛɛl. Kä te gua̱n kööc gua̱n dɔ̱ŋ. Ci thia̱k ni ɣöö bi gua̱n li̱w dee kuak diaal dee yul an ɔ bɔr kä ji̱ mi cɛ lɛt ɛ gɔaa. Dee la jɛ la muthul ɛ nyɔk. Dee ŋɔak diaal dee ŋuɔ̱t tet kɛ dee. Mëë ci di lɔaac kɛp yɛ gua̱n jiök ni ɣöö käm ni ɛ kuak ɛ bä jal kɛ jal ɛ bi tek ta̱a̱n. Cu gua̱n ɛ jiök gɔaa cu kɛn kuak rɛy dɛɛr cu wä. Cu kuak ɛ wä thuk kɛ ŋuɔ̱t ɛ thilɛ experience kui̱ ta̱a̱n te wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ kuak ŋa̱a̱n ŋa̱a̱n ɛ kuak thuɔ̱k. Diɛw jɛ canɛ ŋa̱c ɛ gua̱n wee cu lɛny luny ni kut gua̱n. The same to ram jiɛn, wecdiɛn. Cia wänɛ na kɔɔri. Bumɛ tek ni wä ba ram jiɛn wecdiɛn ba guɔ̱ɔ̱ri jɛ ni mi cäŋ ni ɛ jiɛk. Jɛ la wee a gɔaa mɔ ba kulɛ guɔ̱ɔ̱ri jɛ. But mi jiɛn ɛ la kulɛ dɛk piny ɛ na kui̱ duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ go̱o̱r ɔ bɛ dɛk piny ɛ na jɛ kä tëë duer thi̱n la wee a luny ni jɛ rɛy na. Ji̱ raan mi jiɛn ni. Bi lar ni wä bi wä mat kɛ juɔ̱ɔ̱r ti näk na. A ci ma jiɛn kä ɣöö ɣöthi. Jiɛn ŋi̱th kä kä ɣöö dɔɔk bi tey. No̱ŋ bɛr lɛri, no̱ŋ ja̱a̱ŋ lɛri, no̱ŋ ja̱a̱ŋ, no̱ŋ bɛr. Inɔnɔ. Gɔny ina. Yɔ mi wa lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kä jurän ci na lät kä duɔ̱ɔ̱r wa gɔny lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r bi tey la gɔny. Cäŋ ti puɔ̱ny ji̱ na ci jiɛn mentally. La ŋi̱th kɛ ya nɛy ti lät nɛy ti kä. Kun nɛy den kun tey kɔn kun a ci mɔr kun lat jiɛk. Cu car ni wä ba guɔ̱ɔ̱r ji̱. Kɛ ci thilɛ nuɔ̱ɔ̱r ti bi wä ji̱ juɔ̱ɔ̱r, bi ben ni juɔ̱ɔ̱r ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. So bi luni ji̱n jɔk. Bi luni ji̱n jɔk. Kä ma la disadvantage kɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö ro̱o̱ lun la gua̱a̱r mɛn ti thi̱n mi ci ya̱, a cɛ jiɛɛk. Kɛ ku lo̱ luny thi̱n cieŋ kɛlɛ ku lo̱ te riɛk mi jiäkni ji̱. Ca ilɛ la nhɔakä kɛ nhök in nhɔak ji̱ mëë thilɛ mi jiɛɛk mi lat. La ti la bi tekɛ diw kä ka̱a̱rɔ. Inɔnɔ la na tekɛ diw wä ji̱. La ti lat kɛ ti. Cikɛ ti lat kɛ ji̱ kɛn yɔ̱ŋ. Lät kɛ nɛy ti pɛl pɛl ti ci gɔ̱a̱r. Ɛ kɛ la jiɛn pa̱nykiɛn pa̱ny gɔ̱r in di̱i̱t in kual ŋa̱cni jɛ kä ruac. Kä guic jɛn ku la jiɛn puɔ̱ny ni mɔ bɛ nuäärä ku lo̱ kɔk nɛy tin meskin masakin tin thil duɔ̱ɔ̱r. Innocent citizen. Bɛ ku lo̱ kök kök juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ba ku lo̱ bɛ näk. Kɛ bɛ interest ki mɛn go̱o̱rɛ la yio̱w bɛ kulɛ fulfill bɛ kɔk bɛ economic de bɛ kulɛ fix. Riɛm nɛn ti masakin. Ɛ jɛn kunɛ kɔn lɛ cam wi̱c jup mɔ. Kä jɛn ci la miɛth ɔn tamɛ kä Gambel. Bi te la bi mi kuäär ŋak kɛ ɣöö mi wä nuäär duɔ̱ɔ̱r lɛl bä ɣä gɔny ɛn bä riŋ bä lom bä lɛl ɛ nuäär ɛmɛ jɛ lɛl ɛmɛ ni köö ba dɔ̱ɔ̱k bä kuäär ŋak kulɛ jek ba kulɛ lɛl la kuäär yɔ mi ram mɔ lɛl ɛ lat ɛ thuɔ̱k ba cu woc bi gua̱a̱r ɛ cu nyɔk guäl. So yɛn ɛ tɔ̱ kɛ yɛn ɛ jiäk. Kɛ yɛn ɛ jiäk ci ni gat Baibol mɛ dan mɛ jiäk ci mani ba gua̱n bi kɔn dɛɛk kɛ ŋɔak. Inɔnɔ. Ɛ nyɔk. Yɛn ɛ tɔ̱, kä ni̱n ci pɛl tin tamɛ dɛɛk yɛn na kä social media. Dɛɛk yɛn na raan wee ji̱n ŋak cu ruac kä ŋa̱t cu ruac kä cie ŋak. Kä gaŋ yɛn ɛ tin lɛ ti jiäk. Yɛn ɛ kɛ ya lat ji̱ jɔ̱ŋ. Kua jiäk lɛ kɔm ji̱ duël kɛ na kɛ. I̱ ca ji̱kiɛn lɛ duɔ̱ɔ̱r. Ti yɛn la protection. Kɛ cia wecdan cia lo̱k. Ala nuɔ̱ɔ̱rä gaarɛ diɛw jɛ cɛ dee cua kui̱c ŋɔaani mi di̱i̱t mi dee nuɔ̱ɔ̱r diaal cu rɔɔk. A ba lat kä näk ɛnani ciaŋ kä ba rɔm thi̱n ɛn na li̱w. So ji̱ ram kɛl mi lam ni a cɛ ri gɔaa thi̱n. Kɛ ɣöö tëë ni la ruac ɛn tamɛ nɛy ti kui̱ lat ɛn ɣöö ban te freedom. Go̱o̱r kɛn ɣöö nak ɛn a bi na thuk. Ci bath ni pa̱nykun lam ni a cɛ ri gɔaa bi min car gɔaa mi ci bath ni ji̱n ci lɛ ni ɣöö ci lɛ ni interest yio̱o̱ni min mi dua car. Nuääri ci kɛn gɔw ci kɛn diaal ruëc ci kɛn dee ruëc. Kä kua ruëc päl. Ala mɛn guic ɛn tämɛ nuääri bäkɛ nhiam. Pay kɛ pɛn ɛn gua̱a̱th tɔɔr rin run ti pay ben pay kɛ pɛn ca country ni a ci border ca lat mëë dan Italy Nuɛr kulɛ ben pɛn la thil gua̱a̱th bäkɛ thi̱n. Kɛ Nuɛr tɛ lat jɛ refugee everywhere. Ɛ ja̱a̱ŋ Sudan ɛ duun a ci Nuɛr te thi̱n mac kɛn mun kɛn i̱. Gua̱a̱th mɛ bɛr ci Nuɛr te kä Ethiopia mac kɛn mun kɛn i̱. Nuɛr kulɛ ben ni lam rɔɔdɔ a thiec ji̱ jɛ gɔaa. Kɛ tuɛt ɛ kɔn wa kɔn nɛy ti migrant ti bi gua̱a̱r dɔ̱diɛn guäthni diaal kä South Sudan kɛnɛ Ethiopia ku kɔn ɛ ben ni. Country bi kɔn thi̱n ja̱a̱ni kɛ min ku kɔn ɛ lo̱k ni ji̱. Mɛ la desert ku kɔn ɛ ba̱ny ni piny mëë dan kɛ desert yu kɔn nɛy ti ku lo̱k mac kɛ tekɛ tropical jungle mi tekɛ land mi gɔaa kä tekɛ nhial mi rɔ̱ŋ. Ja̱a̱ni ɛn gua̱a̱r desert ɛ bi kɔn thi̱n. So in which ɛ kac. Ɛ kac. La nɛy tin ben directly tin ben gua̱a̱r diɛn. Ni buny ti pa̱nykiɛn mi ji̱n guiɛ kä history ɛn buny ti kä Ethiopia ti. Yio̱wdiɛn buny ni kulɛ tiɛth cuɛt. Jiɛn kɛ kɛn Berberian people ti ben kui̱ yiër kä Asia. Bɛ kui̱ Red Sea. Wi̱i̱ diaal ya occupy kä North Africa. Ji̱kiɛn diaal kɛ jalap ni bä kui̱ yiëë. Ɛŋu thil ram mi näk ɛmɔ jian ɛ luɔc jɔk kä Africa. Mɛ dee bɛ näk ni Nuɛr mɔ gua̱a̱m tekɛ thi̱n wal. Ɛ juɔ̱ɔ̱r ca̱r yɛ kɛ ci cɛɛt gua̱biɛn kɛ. Kä dee yɛn wee ti thuɔ̱k mi lat kɛ juɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱m mi kä South Sudan lat kɛ ni ɣöö lɛn Nuɛr a kökɛ ni ti kɔ̱kiɛn bi Nuɛr bikɛ a lɛn lɛth bikɛ rɔ woc kä South Sudan. Kua support bä gaat kɔn. Kä Ethiopia gua̱a̱m mi lɛl kɔn kɛ kɔn refugee. Ku kɔn lɔ mac ni bɛr kɛ lɛn Gambɛl. Kua support bä gaat kɔn bä ti kui̱ ŋɔk. So yɛn ni tɔ̱ kui̱ yɛl car ŋɔ. Min kui̱ yɛn na cɔl ni ti cikɛ yɔ̱ŋ ni ti ni lan mi jiɛɛŋ mi ci rɔ lot go̱r kɛn ɔ nak na. Kä jɛ näk na kui̱ yɛn lɛ go̱r ɔ ba la. Kɛ ŋu kɔn thil lɛn ban rɔ nhɔk ni ban thil kuäär kɔn woc ni kɔn kuäär yɔn can kuäär ku lo̱k yan a thil. Ba kɔn ku ti̱i̱t la nɛy ti thil lɛn. Kä thil kuäär bi la waŋ bi kɔn lɛ nyuɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ lat nɛy jiɛk ba kɔn nyuɔk näk kɛ näk ɣɔɔk kɛ ley ti dɔɔk. Ti thil gua̱ndiɛn. Nɔmɔ dee ram mi tekɛ future mi ci gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r mi ci tekɛ ti waŋdɛ cɛ pɛn cɛ la piny ti waŋ. Kɛ ram mi gɔ̱a̱r jɛ la cɔl kɛ thok Nuɛr mɔ ŋak ti waŋ. Kä jɛn cɔal jɛ waŋ nath jɛ mɔ kɛ guic ti kɔ̱kiɛn cɛ gɔ̱a̱r ŋäc jɛ tin kɔ̱kiɛn tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ. Leny ram mi ɣöö mi te gua̱a̱k kɛ mi uneducated. So mi ku gɔ̱a̱r la support ni kɔn lɛl kɛ la refugee kɔn tuɛl la refugee kɔn nath. Kɛ cieŋ kɛl ci kɔn ku nhɔk ni thuɔk kɔn landless kɛ kɔn refugee, exactly. So kɔn bä inɛ nhɔk ni ci nɛ bil te cuɔ̱ŋ kɛ dee nɛ kuäär jɛ gua̱n ni ti nɛ thin bakɛ nyuur baŋ la ni thil kuäär. Kä ŋa̱t di so bɛ jɔɔc ba kɔn cu bɛ näk baŋ thil ram bi kɔn lɛ gɔny ɛn bia waŋdan. Nɔmɔ mi dee support ni ti gɔ̱a̱r i̱ gɔ̱a̱r. Kulɛ gɔ̱r ŋu ji̱ raan mi kui̱ cuɔl. Kä gɔ̱r ni ŋu ji̱ raan mi kui̱ mi thili mi ci gɔ̱r ko̱ dee ti ability mi dee luäk na. Kɛ ɣöö diɛɛm ɛ gɔ̱r na kä Ethiopia tämɛ ni gɔ̱r ni ɣöö mi ɛ cop PhD dee ruic ala governor kä Gambɛl. So mi ɛ kɛn ɛ ci mi ɛ ruic kä Gambɛl kä ca mi di̱i̱t jɛ thi̱n dee lɛ wä bä dee cɛ kä central government kɛ ɣöö jɛn central level la gua̱a̱dun dee raan te thi̱n bä dee te kɔm thi̱n. Mɛni ɣöö ko̱o̱k mɛn gör kɛ raan ca dee lar nɛ mɛ cɛ rɔ dee lot, why not? Mɛni ɣöö dee Nuäär bä daar ŋa̱tdɛ go̱o̱rɛ jɛ daar kuäär bä kä Ethiopia in general, dee kuäär Ethiopia dee lɛ guäl ko̱o̱k do̱r kɛl kä Ethiopia. Mi bumbum mi lät Ethiopia diaal. So tɔ̱tɔ̱ mi kɔn car ni kɔn te cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔn la naay di. Kä jɛn kual lo̱k wa cua lar dee nɛ kual jɛ. Kä lät kɔn ŋɔak ci nɛ li̱w nɛ kɔn. Li̱w nɛ kɔn kä ko̱ri na. Yɔn ca ko̱r ba kɔn nhɔk, especially kum Ethiopia kun a lɛ däkɛ wal. Mɛ lat Nuäär wi̱i̱ a pɛth ɛ yɔn Nuäär i̱ gaŋ ɛ bär. Nɛ li̱w cɛ kɛ ŋäc. Ma wä raan mi ci cuɔr lat thɛɛr ram dee cuɔn wä lat. Cäŋ ku wä ni Nuäär nhiam nɛ tɛ ba ku jiö ji̱n puɔ̱ny ni ji̱n. Ɛ cäŋ ni gaat wä tin tekä dee mi nɛ woc nɛ tɛ dee di thɛ paw. Thilɛ bär dee wä dee kɛ bi wä yiëth kɛ ko̱r te tɛr tɔ Ethiopia kɛn. Kɛn region ni kɔ̱kiɛn kɛn ko̱r kɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱ŋ. Ciɛ mëë ci ko̱r ilat kɛ mëë dee cam mëë lat kɛ kä Amara Kilil. Nɛy di wee nyieny thi̱n buŋ ŋa̱n ci gaat Gambɛl. Kä gaat Gambɛl wee nyieny thi̱n ma jaŋ kɛ ri kɛn bɛr thi̱n. Cikɛ Nuäärä. Kä Nuäärä ŋuan thuk thi̱n dɔr Ethiopia mɔ kɛ gaŋ rɛy ni puɔ̱ny a bi gaŋ jɛ kuäär ŋa̱n cikɛ Nuäärä gaŋ kuäär. Ɛŋu ca lat ɛmɔ? Ma dee lat dee jiök ni wä bɛr mi ci kɛ na wä bi kap cuɔ̱ŋ päl kɛ leave them alone, let them face Nuäär peace kal. Ɛ kɛ rom kɛ Nuäärä. Bi mal ti wanɔ dee jɔa jäl kɛ jal. Dee bɛr mi pal wä dee mi rom kɛ Nuäärä mi la wä jiök ila lɛr ɔ dee ni kam thakɛ. Cɛ dia thakɛ dee muc ni kɛ pay kɛ kami. Kɛ tëë ram ci jɛ dual kä thaak kɛl bi na yot bi rɔ yot bar bi rɔ ben thia̱k kä buny. Ɛŋu tuɔc ni thaak kɛl. Mɛ cɛ lar ɔ nɛ pal kɛ ni ni nuɔrä. Kɛn ɣöö lat nɛ baŋ ji̱ ŋa̱t ɛ kui̱c mɛn dee tuɔɔk thi̱n kɛ ɣöö ŋɛɛ yɛ ci bi tuɔɔk ci bɛr dee nhɔk bɛr yɛn kua jiöŋ ɛ tamɛ ci yɛn ba̱a̱ ku guic ku bui̱ rɔ woc kɔɔr yɛn. Ca dee jiäk nɛ ɣöö thil liw nɔ tëë ram dee tekɛ a buɔl. Ɛ kɛn nuäär ni ben dee jiɛn. Ko̱ri in tɛɛ rɔm kɛn thi̱n ko̱ te buny kudiɛn bikɛ mac ku la wiaa dhiɛt bi kɛn buny yɔr kɛ nak ni. Kɛn i̱ dee lar ɛn ɣöö tëë ko̱r kä yɛn gaat nuäär dee yɛn support nɔmɔ da̱a̱ mi gɔaa. Kua kɔr bi ŋuc kä land. Wee kɔn kä thil kɔn right to land. We have no land. We are landless in our land. Kä why you accept you don't have right to vote or to be a administrative person, administrator, I mean. Kä nhɔk kɔn tɔ̱tɔ̱ di yin nhɔk. Cu ruec cia bi ruec kä cia bi te mun ba cɔl landless bä bia nhɔk. Kɛn tɔ̱tɔ̱ mi lat ɛ ji̱ kä bi nhɔk. Ku guudiɛn ɛn go̱o̱r kɛ ma go̱o̱r kɛ ba cɔl landless kä go̱o̱r kɛ ci bi ruec kɛ jɛ. Ɛn ɣöö go̱o̱r kɛ ci bi ruec ɣöö ci bi te waŋ kä kum ba i̱ kul näk kä luɔc ji̱ ba wa ji̱ näk rɔk rɔk. Ɛ nyɔk ɛn ɣöö lar jɛ lar kuɛ accept ɛn landless ɣöö irun ba YouTube ba jiök kua̱r ɣöö woc kɛ ɣöö cia ŋa̱c ɛn ɣöö thil ji̱ mun la thok luɔc guay ɛ bɛ yɛn thi̱n. Banɛ kulɛ wä te nhial. So nɔmɔ a diar cua yɛn i̱ la diar lɛt thi̱n ɔ la ɔ dee yɛn accept. So car wi̱dun gɔaa. Especially yɛn i̱ te South Sudan bä nɛmɛ wee kä ji̱. Ɛ riɛn wee kä ji̱ yɛn i̱ te ku ji̱ kumɛ South Sudan support. Ti lɛ na kä social media i̱ ci na baŋ i̱ nak ni na baŋ kua näk na baŋ di kä lat ni freedom. Duŋ ka̱n kɔn lɛl i̱ thilɛ kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ kä dee kɔn i̱ cuŋ South Sudan. So ŋa dee nyieny kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ ŋa dee nyieny kɛ Salva Kiir Mayardit. Kä ca nɛn luɔk kɛ Salva Kiir Mayardit bä duŋ cɛ tɛɛk ala tɛɛk ɛ kui̱dan ŋa dee nyieny jɛ mɔ. Ram mi lo̱k development. Cɛ ŋɔak kulɛ ri̱c kuɔl riɛt nɛɛkiɛn. Ɛ ŋɔak kui̱c ɛmɔ kɛ yɛ nɛy la ruac ɛn gua̱a̱m kä social media. Ɛ kɛn ko̱r ɛ ben nikɛ tuk dee kɛ lat. Kɛ tuk dee lat i̱ dan cu nɛy ti nuɔɔri cu i̱ gɔr not confirm ni kɛ diaal dɔŋ kɔn i̱ dɔŋ dee kɛ nɛy ti a bar dee kɛ ti te buɔɔr ma wä ki̱n diaal cu lɛ la not confirm. Gua̱a̱m mi kä kɛ kɛp kɛ mɛ ɣɔk. Mɛ ram mi kɛn dee kɛ kɛp kɛ ni lo̱o̱n liŋ ni ram mɛ ti ciöt mëë dan kɛ dee kɛ nɛy ti lät mumɛ ram kɛn cak kui̱ny i̱ göödɛ mac gua̱k dee. Kä guamɛ ca nɛy dee kual a töl jalap ca päl ba kä nuɔɔrä duundiɛn tek tek ca wä duɔl a wec tuŋ kɛ nyaak. Nɔmɔ ci yɛn a liŋ kui̱ yɛn history South Sudan mɛ tha̱a̱ŋdun bä kɛ fanan ti ŋäc ŋɔak bä ɛ tuar kɛ mëë dan ŋäc kɛn tin diaal ɛ wä ɛ ko̱o̱m kɛ fanan la mal ɛ kap nhial. Cia bath bä cia mɛn ci tuɔɔk mëë lat kɛ ja̱ŋ cia pa̱r wec kɛ yio̱w ti tɔr ya bä kam yɛ recently. Ɛn ɣöö nyak nak ni go̱o̱r näk dan cia ŋäc go̱o̱r riaw dan ji̱ wi̱c wi̱c. Mat yɛr a thi̱n bä la raan nɛn kuäth ni tin ɛmɛnɛ. Cia rɔ lɔc piny cia cin cia tin thɔl war na yɛn nɛy ti mëëdan ti yɛn nhial ci diit kun yɛ kap nhial cia gɔw cia ŋa̱c nɛy diaal. Cia thil luɔt in tɛɛr. Kɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri yɛ bi lɛ support. Kä cia yɛ bi lɛ support in jam kɛ jam gɔw lo̱k ni kɔn diaal cɛ thil ram nhɔk cäŋ lɛ di kä kɛn tam tɛɛr ɣöö ji̱n tuul cɛ kɛl ci nɛy kɛ thuk ɛ näk bɛ nyɔk dak na kɔr yɛ. Thil thuɔ̱k in lɛ di. So nɔmɔ bɛcɛ. Bɛcɛ. Kä yɛn panan bä. La go̱rɛ bia value dun bia ŋa̱c. Tëëkɛ tha̱a̱ŋdun ti cia useless thilɛ mi bi kɛn lua̱ŋ nuɔɔrä. I don't know mi ci ku di̱n kɔaŋ wi̱i̱diɛn math kɔaŋ kɛn ci ruëëni wi̱i̱diɛn kɛ tuaar rɛy kɛt kɛn kɛ köör duɔɔr mi ci lat. A jɛn kui̱ la lueek mɛn la your promise, personal promise. Kɛ mi ci tuarɛ i̱ diet kɛt bi ŋa̱c i̱ gɔaa ni ɣöö diet ɛmɔ jɛn bi rɔm kui̱ kɛl kɛ bia guiy mi wi̱i̱ wä kui̱c mi ci tɛt mëëdan. Mi wi̱i̱ ti tëë ci lɛl mi wi̱i̱ gual kɛ tin lät mi wä gual kɛ tin kɛt di. Ba i̱ dɔl. Ba i̱ ŋi̱c ɛn ɣöö ji̱ li̱m go̱o̱r ni yio̱w ci gul kɛn ɣöö tëë mi ci nhɔk lɔɔcdu mi dee lat mi dee na liak yɛ go̱o̱r ni yio̱w kɛ na. Panan mi la dhal kɛ jɛ mi tɔt a lat yɛ gɔaa. A cäŋ ci puɔ̱ny ni ŋak walɛ. Bɛ i̱ moc kɛ duɔɔr run bi di̱i̱t ɛmɛ i̱ puɔ̱ny bi ŋak wä nyɔɔl lɛ thi̱n mi ci ŋak mi te duɔɔr mi ca i̱ nɛn nɔn ba i̱ cu dhal ba ŋa̱c go̱o̱r ni yio̱w. Ci ji̱ ro̱o̱n mi Kuoth cak ni la lɛ na kɛ jɔw. Ba i̱ guic la li̱i̱m. Ɛ jɛn pɛr kɛ ɣöö yɛn bä mi cia la pɛl in tamɛ yɛn panan nuɔ̱ɔ̱r tëë di̱t tëë kual ŋa̱c ci yɛn la nɛy ri thiac ti lɛl wee lɛ ni ŋa̱t i̱ kɛ yɛn lo̱c a kadamin nyiŋ Salva Kiir Mayardit. Ku yɛn rɔ riɛt rɔ. Kueth yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä kueth yɛn nɛ gak yɛn kä social media, gak yɛn guɛy ti thil luɔt. Kä fanan cia rɔm kɛ fanan tin ti gua̱a̱r tin ku kɔn yar kɛt kɛn kɔn lɛt kɛn kɔn jiɛk. Kueth kɛn kɔn kɛ diit cia rɔm ɛ kuc duni rɔ ben ɣöö te yɛn tuɔk tuɔk rɔ duni lɛ tɛɛr yɛn tɛɛr nyuɔn nyuɔn ti thil ɣɔn tɛɛr yɛn nyɛrɛ pa tɛɛr riar. Ti cäŋ yɛ ben kä ji̱ walɛ mi yɛ rɔ wä ŋak di dɔlɛ yɛn dee wä thil di rɔ nyɔk go̱r mi diɛn kɛn cia wä dee kɛn yɛ rɔ thi̱n lɛn yɛn guɛy ti thil ɣɔn. Cia mɛ bum bum diit nɛ kɔn cia thiŋ kä fanan ram i̱ kuoth cak la tia i̱ kiö mi diit pɛl lɛ yɛn i̱ kɔkiɛn pɛl yɛn ku riɛl la do̱o̱ŋ ɔ bikɛ na bɛr. Mɛn bia ku lät nuɔɔr ja̱a̱ni. Community dan kɛɛliw bɛ cua useless. Panan jiɛɛk ci gɔ̱a̱r jiɛɛk ci ji̱ luaak kɔ bä cikɛ jiɛɛk. Bi ku lät gɔ̱a̱r ni ŋa? Kä kɛn guäth in la gɔw. Ji̱ luaak Kuɔth a kɛn a gɔw. Kɛ ɣöö lat kɛn thuɔ̱k. Bi panan bi a gɔw. Kɛ ɣöö liak kɛn na kä tiit kɛn diit kɛn i̱ kɛn a kɛn bi diit kɛn a gaŋ kɛn kɛn li̱i̱dan i̱ kɛn reformist kɛ jɛ. Ci kɛn bi tɛɛr tɛɛr kɛ rɔ. Bikɛ lan duɔ̱ɔ̱p bikɛ na motivate kɛ music and other things. Kɛ ɣöö ben emotional nath bɛ kulɛ yey nath kulɛ wä piny. Bi gɔ̱a̱r bikɛ na gaŋ. Kɛ tin dee ben kɛ na political bi kɛn kɛ duac jɔɔr kɛ pɛn. Guäth ɛ tɔ̱ guäth diɔk ɛ tɔ̱ mi cikɛ jiɛk ma cia thil society mi gɔaa. Ɛn dee lar yɛn ɣöö tɔ̱tɔ̱ wuni guic nɛ gɔaa. Guic nɛ gɔaa. Kɔn cuanɛ lɛ ni ɣöö banɛ tekɛ tɛ̈r kam ni kɔn ɣöö tɛ̈r nyuɔ̱n nyuɔ̱n thil luɔ̱ɔ̱ni. Canɛ kɔn thuk ni mi di̱i̱r ɛn bi tɛ̈r kɔn mi ti̱i̱ kɛ tëë ri nuɔ̱ɔ̱r bia ku lɔ lat. Cia nɛmɛ kɔn thuk. Yɛn panan lat ɛ bum la tiɛt di̱i̱t kun ɛ kɔn ɛ cia kɛt. Raan ci go̱r ɛn ɣöö bil bail formon ji̱ bak. Raan kɛɛliw kui̱ formon ɛ kun thil ram nhɔkɛ. Ji̱n panan ca cak nɛn i̱ di̱t kɛn nɛ ca ben kä social media ɛ ŋa̱c nɛ dial ɛ thuɔ̱k bi dör in kɔŋ i̱ cu nyiir ni wan. Mi ci kun lo̱k ni pa̱ny nɛn kun dör ti thäm bi kɛn ɛ wä la̱t kɛ ji̱ ba nyɔk ni yor piny bi te ba ŋuan la ordinary person ni thil di̱t mi lɛt ci thil mi lɛt kɛ na. Bi thil luɔt bi mëë ci dee kam nhial bi thil. Kä yɛn ji̱ luaak Kuɔth bä, especially ji̱ luaak Kuɔth ŋuɛ̈tni wuni. Guic nɛ gɔaa. Guic nɛ gɔaa. Cuanɛ rɔ wä par luaak Kuɔth. I̱ kɔn ji̱ luaak Kuɔth. Banɛ dueer kulɛ wä lat kɛ jɔk Kuɔth. Gɔaa ni wä lät ni dueer ku raar. Dueer ti kulɛ wä lat ni nhiam raam ku kɛ lɛ lo̱k. Kɛ wä Kuoth jɛn ku dueer lo̱k lo̱k jiɛɛk. Cia rɔ kulɛ wä lɛ la wä kɛn di luaak Kuɔth. La na la nɛn gua̱a̱m lɛ wi̱cdɛ la ga̱a̱c. Bi raan nɛn. Lɛl dit luaak Kuɔth lɛl ɛ cɔŋ la ɣöö lɛl ɛ jɛ cie daa dit mi kɛl ni nyal jɛ mi tuaar ni nyam mi nhɔk la dit lɛp. Kɛ ɣöö nɔmɔ jɔɔc ɛ kööb rɔɔd moc kɛ bieyni pa̱a̱ti kä kɛ moc rɔɔd dit luaak Kuɔth. Nɔmɔ daa kulɛ gɔaa ɛ di. Ala mɛn ci wiɛɛr, ala you are wearing. Bi jam bɛ pa̱a̱r kɛn mɛn läti. Mi ci jɛ walɛ dun kɛn la ram mi go̱o̱r ram mi dee kuɛn kiɛ go̱o̱r nyam mi dee kuɛn. Kɛn di tuaar kuɛn kuɛn. Cu di luaak Kuɔth cu nööŋ dun. Ba i̱ kulɛ bɛ nhɔk jɛ. Di luaak Kuɔth kɛ dee ci rɔ rial la cɛŋ pal kä ji̱. Bɛ jɔɔc ni puɔ̱nydu dun pal. Ci go̱o̱r ram bi ni wä nɛn i̱ gɔaa i̱. Mi go̱o̱r ram bi nɛn i̱ gɔaa i̱ kɛ balaam. Di rɛ thi̱n di rɛ gɔw ti nyuuth balaam. Bi di luaak Kuɔth bi päl. Cuanɛ dueer lat kɛ nyiŋ luaak Kuɔth. Jiɛk. Nɔmɔ jiɛn ku luaak Kuɔth ja thilɛ bal yio̱w. Cɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn cu mɛ ram mi pal kɛ thuɔ̱k ca na lɛ ŋɛth ɛ täm. Ca na ŋɛth. Yɛn wuni cuɔm rɔ. Kɔn canɛ ŋɔak canɛ lat kɛ guäthkiɛn. Mi ji̱ raan luaak Kuɔth, lɛni luaak Kuɔth ka a jɔc ni wiɛɛr ŋi̱ cieŋ, a jɔc ni ta̱a̱ŋ kɛ di diit kɛ jɛ mɛ ŋa̱n. Cu diit kɛ la lɛl ya eye contact la go̱o̱r ni ba i̱ gui̱i̱ la balaŋ ba i̱ kuɛn ki bi raan kuɛn. No. Cu lɛl kɛ diit luaak Kuɔth, lɛl ɛ diit balaŋ wɛ. Ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn. Ala ŋi̱i̱c jɛ la wee gua̱n tɛɛr wee päl ikä. Ala nuäär mi cɛ wee liŋ a duɔɔr la liŋ a kɛ li̱w kä bɛ la lät. Tiɛn jɛ gɔaa nɔ. Community dan tɛ ca influence. Ci Baibol lɛl cu gua̱n tɛɛr cu lät kä mi jiääk. Jɛn ku ji̱ tɛɛr yath kɛ ku kɛ la ŋa̱r. Dɔl kɛ na la kɛ na näk kɛn dɔl na ji̱ ŋa̱r kɛ thil ram bi na col. Gua̱n mi wa ŋi̱eec na. Cäŋ pay raan näk tam bi wä luaak Kuɔth ba jiök ji̱ cu gua̱n tɛɛr cu lät kɛ. Kɔn diaal ca kɔn Kuɔth. Ni näk na tɔ ca Kuɔth mɛ ci kɛn liŋ ruac Kuɔth. Cäŋ kɛl ba na lup nhial kɛ kɛɛl. Banɛ rɔ ŋuɔt ŋa̱a̱ny ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca bi nhɔk ni ɣöö ba wä waŋ cäŋ kɛ thil bi kɛn jek bɛc. Kɛ kui̱ gua̱a̱n ba na waŋ jɛ. Bi gua̱a̱n lat. Kɛ ba bi dɛm ni ji̱ nyuur. Ram mi ci raan cak näk bi dhil revenge bi go̱r bi jek. Tin dɔ̱diɛn raan päl ɛ jɛ ɣöö mi raan yio̱o̱k kual i̱ päl kɛ ɣöö guic jɛ näk baŋni. Cu ram mi näk raan ca dee päl. Gua̱a̱m tɔr mɔ lɛlɛ päl cua ja ŋi̱eec ŋi̱i̱c kɛ nɛy ri ŋuɛ̈tni. Na ci rɔ päl ram ci raan näk ba go̱r ba jek ba revenge dhil la. Kɛ jɛn ku ŋa̱t ni nɔ ŋi̱eeth cɔal a kɔn i̱ jɔr, jɔr mi dɔar ɛ nɛy jɔr ciötdi yɔal i̱ jɔr ŋäc yɛn lɔtdɛ. Jɔr kä nuɔ̱ɔ̱r ma ram mi nyun nyun mi lɛt ci wa juri jɛ ba kulɛ wä nööŋ mi kulɛ bi la̱t la lɛt ɛ lɛt. Tha̱a̱ŋdɛ dee ca̱a̱t kɛn wɛt slave. Kä thok liŋ liŋ. Kä te ci la kɔn cɔal kɛ juɔ̱ɔ̱r ɔ bɛr bɛr te ku kɔn bi cak ciöt ɔ bɛr kä cɔal kɛ kä kɛn dee cɔl jɔr juɔ̱ɔ̱r. Kɛ thilɛ kɛ luɔt. Kä mɛn thilɛ kɛ luɔt kɛ ŋu, thilɛ kɛ luɔt kä ko̱r, thilɛ kɛ luɔt kɛ economy ŋueedan kɛ cam. Luk kɛn waŋ yiër kɛ dip rɛc kɛn man pɛlɛn kɛn nyuɔn nyuɔn kɔn dee kɛn a ben cɔl juɔ̱ɔ̱r ram te yaŋ mi puɔt ya̱a̱ndɛ bi nyuur kut ya̱a̱ndɛ. Thim wee go̱r raan kä purɛ ben. Dee cɔl juɔ̱ɔ̱r. Kä ca kɔn cɔl juɔ̱ɔ̱r te ku ikɔn päl la ikɔn thil luɔt ci bal yɛ dan ithil. Can ɔ lɛl la cip nak raan kɔn ba mi nyun nyun. Di raan jek ca raan näk kui̱ mɛ wä na mi cam ni kɛy wä ni kui̱ wä dun a mi cam ni pi̱i̱ kɔm kui̱ ci rɛ mi thil ram ya näk. I̱ ŋuan na ŋuan na kä wa mi thuɔk na. So kɛn tɔ̱tɔ̱ wuni canɛ kɛ lɛl, especially yɛn nɛy tin la kä Gambel. Mi ca bar näk mi kɛ mi thaar ta̱a̱ Gambel mi a bar näk la maktam diaal a gak. Cäŋ wa näk ni bar mi pur ka̱a̱n mi tɛn mi kuac kɛ ni ji̱ kum. Ba maktam ben gak näk Gambel ca raan näk. Ci na bi lɛ i̱ yɔn ca näk ni Nuäär dun na ram cäŋ ŋak jɛn ji̱ rɛ ram lɛ dun a lat kɛ latdɛ. La ca kɔn guic la na kä bi nɛ kɔn ben gua̱a̱ lat bä kɛ ba puɔth a bɛr mi cia bi gua̱a̱ lat ba moc kɛ ŋa̱n a bɛr kɛn gui̱ny kɛ. Ba gɔr la cia pak ba mɔ absent kä ca yɔn ca näk ni bar bi guic ben li kɛ. Thil ram bä gua̱a̱ lat kɔn dee kɔn cip mɛn our life. So yɛn ruac ɛmɛ ruac mi jiɛɛk lueŋni rɔ. Raan la rɔɔda thiec kɛ rɔɔdɛ mɛn cä gɔ̱r ɛmɔ. Kä mi ji̱ raan luaak Kuɔth thiec rɔ mɛn ɛn ɛ raan luaak Kuɔth kui̱c mɛ kuat lɛt ti kuat la ti wa nath kɛ mɛn gɔaa lɛt yɛn nyinkun ji̱ social media. Cɛ mi pastor rɛ kɔn ŋa̱n tëë kɔn tëë cɔɔr göök tëë kɔn mëë cikɛ nyieny göök kɛn jɛɛk. Tëë ci nyieny kɛn ɛ bɛl ɛna bɛl kɛ rɔ i̱ ŋu thuɔ̱r ɔ mɔ social media la gul kɛn ŋuak lat ji̱ muɔth. Ci kɛn go̱r dee guic kä ram ku kɛn lɛ lat i̱ la Kuoth. Ɛ cäŋ kɛn kɛ ben social media cɛ kɛ guic. Jɔɔc ɛ kɛn kɛn mɛn te Baibol kɛn kɛn liŋ. Ɛ go̱r kuak ni kɛ ji̱ kuak ni ji̱kiɛn kɛ duɔɔp kɛ lo̱k lat. Kä nɔmɔ mi wä kɔn lat nɔnɔ bä a kɛl mi dee Kuoth kɔn moc bä kɛ rik ti bi kɔn cuc. Wä mi lɛt kɔn la wä ku kɔn ŋɔak ti jiäk lɛ wä la nhiam Kuɔth i̱ pɛl kɔn. Dee kɔn moc i̱ caap ti jiäk bä ti bi kɔn moc rik. Yɛn ani canɛ dɔ̱a̱n rial kɛ gɔaa. Yɛn panan rial rɔ kɛ gɔaa kui̱ jɛ tin lät yɛn. Mi cia yɔŋ i̱ kɔŋ kɛ ji̱n panan lam ni a rɔ a tɔw cua bi kɛ social media bi bet bi tɔc yɔŋ i̱ kɔŋ bi yio̱w bi kulɛ ben. Kɛ tin bia lan tam bikɛ yɛ yal bia thil luɔt kɛ kä panan ji̱ ram la na dual kɛ yɛn wen kɛ la na kɛt tam ba ku bi dual yɛn kɛ na kɛ lät yɛn ti jiak. Guic kɛ yɛ dɛɛk yɛn na kɛ ti lät yɛn kɛ kueeth ɛn kueeth yɛn kɛ nyiir yɛ do̱dun bä kä ci panan rin. Ci wä kä Ethiopia yɛn ya wä ran ɛ wäl dee gɔŋ nuɔr diaal dee yuɔr yio̱w in diaal. Thil ram dee dak yio̱w kɛ ci ŋak ben tuar i̱ jɛn ca moc jɛ. Tɛɛr yɛn pani. Kä pani la ka tëër political ca tëër la dun a kör la tɛr mi dee ji̱ ŋäŋ rɔ̱diɛn. So di lɔac juɔth ɛ piny kɛ jɛn kuay la juɔr kɛ jɛn bä di lɔac bä. Ca riwdun ya jur in ta̱mɛ kaar. Ci wä kui̱ jäŋä kɛ yɔw. So kɔn ni cuanɛ lɛ la ni thilɔt raan la raan lɛ la ram thilɔt tɛt kɛ ji̱n mi tik lɛ la mi nyun nyun mi ŋar naakɛ jɛ. Bi thilɔt cäŋ ci kɔn tekɛ ba liɛw ba liɛw ba baŋ. Raan kɛ liɛw ni wä ba i̱ luɔth thiekɛ ji̱ tin läti. Tin läti kɛ tin läti kɛ mi luth na ba i̱ dhil luɔth. Mi cuŋä kɛl in ci lat a jɛn ti̱i̱ thi̱n ɔ ba i̱ luäk. Kɛ ba ŋa̱c in ɣöö mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r lar ci ɣä mal gɛɛr. Mi lar mal gɛɛr thil i̱ luɔt kɛ dee i̱ lat jiɛk wal kɛ run dee i̱ ben kɔk a duɔ̱ɔ̱r dee lat dee jiɛk a lät rɛy dee i̱ par wi̱i̱. Bi naath dhil ŋa̱rkɛ ji̱. Jɛn kulɛ ŋa̱rkɛ naath kɔn ɔn ta̱m wee kɔn ci kɔn thil lo̱cni. Kɔn rɔ pɛl nakä kɔn wal jiäk na dal ni tɔ. Ba kɔn pɛl raan a cɛn te ko̱o̱r mɛ ku kɛ na pɛl lar mɔ i̱ ci nɛy te ko̱o̱r kä la lɛr a thok tɔ. Dee wulɛ kɛn i̱ kɛn te ko̱o̱r kep. Aŋui mɛ ti ci kɛn te ko̱o̱r ɔ ko̱o̱r kɛn kɛ bɛr aŋui kɛn ɛ kiɛ luek ɔ gar nɛ lät yɛn ɔmɔ jiɛk cua jɛ lät kä te nɛy dee nuɔr ba nɛy nak bi mun ɔmɔ bɛ dɔp kä thilɛ mun bia kam nɛy thɔŋ mi kɔn na te mal wɛ. Aŋui kɛn lar ci jɛn wä te ko̱o̱r kä mi ca ruac jɛn liŋ nɛy ti ci ka nuɔrä kä garkɛ kä wuɔc kä ŋa̱t kä ruac thok jaak ŋa̱t ni kä ruac thok bɛr. Ba jiök cua ca thok bɛr go̱r kɛ yɛ bia dhi ruac thok nuɔrä thok bɛr a ca liŋ raan. Kɛ ɣöö bia cu te la nuɔrä. Kä ba dɔŋkiɛn te thi̱n ba gar. Mɛ lät kɛn thuɔ̱k. Dee kulɛ pal ŋukä ji̱ tɛr köön tɛr duundiɛn mi cɔl kɛn kɛ bɛldiɛn kɛ bɛl i̱ bär cɔl kɛn ni Anyuak kɛ bɛl. Dee nɛ kiɛ na kuan nɛ guam i̱ biu ba kɔn päl dɛɛr i̱ lɛl ko̱r kap kual i̱ ba̱ny jɔɔn na wä na kä cikɛ ŋuɛ̈nikiɛn jak wä ŋuɛ̈nikiɛn yiëth na daa thuɔk nɔmɛ kɔn ci duŋ ram dɔ̱r nɔ. Dee lat ku gua̱t tɛr lɛ ba̱ny piny bɛ lɔ duɔth gua̱a̱ bɛ i̱ lɔ ŋa̱k thi̱n kɛ lɛɛri. Kä jɛ tha̱a̱ŋ nath jak tin pɔl bi wä yiëth kɛ ji̱ kä bi wä luny ni gua̱a̱m bi wä bɛ te ji̱ wä i̱ na wä nak kɔ. Nɛmɛ gaat kɔn nuɔ̱ɔ̱ri can tëëdi. So kɔn canɛ wuni canɛ guic ɛ gɔaa, canɛ guic ɛ gɔaa nuɔɔrä. Canɛ guic ɛ gɔaa. Pɛl nath pal ni jɛ. Kɛ kɔn tɛɛ ca kɔn miɛt ca kɔn pɛl. Cuanɛ na pɛl bä. Kä thuk kɔn na kä nɛ kɔn rɔ kɛ. Cuanɛ rɔ pɛl kɛ nɛ kɛn kɔn bi wä survive. Kɛ ɣöö nyieth ɛn ɛ lät kɛn. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee kɔn ben thi̱n gölkä. Mi ci Kuoth kɔn cak thi̱n wi̱i̱ kɔn kulɛ ba̱ny piny bä kɔn muun ɛn kɔ. Te kɔn i̱ ka Africa ji̱ Africa diaal tɔ̱ kɛɛl. Wecɛ cɛ kɔn mak thi̱n kä Africa mi lat kɛ demarcation jɛn wecɛ bi kɔn te thi̱n. Thil ram bi kɔn wä thi̱n. Cäŋ ni kum Ethiopia mi yikɛ yɛ mɛ yikɛ ni baŋ lät ni mi jiɛɛŋ bɛ wi̱cdɛ yic thi̱n cɛŋ kɛɛl mi cakɛ te duɔ̱ɔ̱r thi̱n a puc yɛ mɛ lät lät bɛr. Gambɛlɛ duŋ bär kɛnɛ nuɔrä kɛɛl kä bi puɔ̱ny bärä kɛn bi ba̱ny nuɔrä bi yiɛn nuɔrä thi̱n. A gat ki ruac malɛ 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 gualɛ malɛ lɔŋ malɛ welcome welcome. Kɔn can rɔ rial kɛ gɔaa mɛn dɔ̱diɛn dee lat yɛ. Ɣöö kä kɔn nuɔrä ŋuan. Kɔn thilɛ kɔn ŋu gaar thilɛ kɔn ɣöö ji̱ kɛny ŋu. Ci rɔ kɔn ji̱ kɛny riɛk dɔ̱mɛ tekɛ Nasir ŋäcnɛ guan ɣöö riɛkdan kɔn diaal. Ɛn ram mi la nuɔɔr kɛɛliw riɛkdɛ. You know. But nɛy tin dɔ̱ kun a discriminate bä. Canɛ guic kɛ dup ti ŋuan. Ram kɛl dɔ̱ ɛ cak nɛy ɣöö guan discrimination kä bä. Tëë thi̱n nɔmɔ natural. Ja thi̱n. Ram kɛl dɔ̱ cɛ lɛ law tëë mi lo̱o̱k kä raan ɛ kɛl mɔ. Ɛn mi lo̱o̱k raan ɛ kɛl mɔ kɛ go̱r ɣöö bɛ di̱t bɛ te nɛy ti bi te kɔɔr bɛ kɔn moc kɛ division. But ji̱ raan kä ruaadɛ cɛ ɛn jɛɛr ɛmɛ tam mi raan jiök ɛ ji̱n cu ruac kä duŋ ji̱ bɛ tiɛɛw mɛ ji̱n ji̱ ka̱ny ki cu ruac duŋ lɔ dee jiök ka̱ny nɛ woc ni rɔɔd kɛ ci nɛ diaal cɛ jiök ji̱n ɛ ɣa ɛ ka̱ny duŋ. Ci duŋ dɔ̱ a thia̱y. Go̱o̱r ni ɣöö däk i̱ yun ti nuɔ̱ɔ̱ri piny kɛ ɣöö ba i̱ ku rɔ moc yio̱w ja̱a̱ŋ ci thuɔ̱k. Ciɛ bä pen ruac bä ruac kɛ ɣöö ɛ nuɔɔr. Mi lat mɛ duŋ nuɔɔri ci duŋ nɛɛni tin di yi wɛth nɔnɔ dee a biɛt. Inɔ kɛn ciɛ go̱r nɔ wä yɛn personal dee yɛn duŋ lɛr personal, but cɛ ruac duŋ mi lat i̱ ciɛ bä pen. Lɛr kɔn ti they are very important. Radio dan mɔ mɛ te guandan nɔ. Ɛ duŋ nuɔɔr jɛn kual cɔl ɔ man nuɔɔr diaal TV. Mi nyuun ni wä thil gua̱a̱ bä thi̱n ca ku thuŋ du thi̱n la ca radio cɛ kɛl in cɛ jɔɔc ci kɔk kuoth kɔn luäk ɛ ci kön a bä thuk. Ɛ ci kɔn administration jek. So bɛ jɔɔc bɛ te ni thi̱n cup bɛ ruac yi Sudan la ba international radio kä South Sudan. Bɛ te recommendation. You know, kö cɛ ku thuŋ te kɛ bieu ɛn te ŋuan. Ca ŋa̱c anywhere. So cɛ jɔɔc cɛ gɔaa. Duni wä nyin kɔn kɔn wä la ka yɛr kɔn. Tɛɛr ma te kɔn thil jɛ piny kɛ kɛn discrimination nyɔn nyɔn thil luɔt. Mɛn gɔaa wä gua̱n mɛn te thin gɔaa lat ni dun kɛɛl lat ni wa. Nɔmɔ dee lat yɛn wä kɔn thilɛ kɔn ŋu. Thilɛ kɔn ŋu cuanɛ rɔ a muɔ̱ny dit kä banɛ na banɛ kɛ ignore kɛ bi kɔn a car kɛ rɛw ram kɛl dɔ̱ ca moc yio̱w kɛ yio̱w bäkɛ any time. Cäŋ bɛ Sudan thil yio̱w yio̱w ni guɔ̱p nuɔɔrä ka thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɛn kuäär yɛn ram thi̱n kɛ gup nuɔɔrä kɛ ŋäc kɛn mi wä nuɔɔrä kɛn thil mi jek kɛn ci ca lɔ̱ŋ dɛɛŋ ni bi kɔn fɛn. Ŋut yio̱w tɔt tɔ lɛt kɛ. Jɛ kɛn ɣän na kä USA wanɛ kä Canada kä Australia kä Europe muɔc kɛ nuɔɔrä kueth na da̱a̱kɛ na bi communication diɛn jiɛɛk. Bɛ disappoint bi rɔ wec kä social media banɛ cu lɔr. Kui̱c mi. Which is cɛ bi tuɔɔk kä nɛy tin jek rɔ gaat nuɔɔr lät nuɔɔr ikä. Raan la ya kueth kä bi wä mi ɔɔth ni kɛ. Mɛn mi dun mɛ lät cɛ wä gɔaa. Cɛ kɛl ni tɔw dɔth la jek puɔ̱cɛ. Inɔ. Ɛn ni cuan diɛɛr mi ca ya lar kɛ riɛt ji̱ raan. Cu jɛ bi ignore. But ci bi ignore la päli baŋ. Bi ignore la ci ruacdu mɛn. Cɛ bi disappoint ruacdu bi te ni thi̱n. But bi gaak kä jɛ bi lar mɛ di lar mɔ kuäth yɛn bia kui̱ mi ji̱ ram mi te thok mi jɛ ko cɛ tok. Cɛ ram bi bɛl bia lat. Yɛn jɛ bɛ rɔ luäk kɔɔr. Kɛn ci luäk kä ram liŋ luäk bɛ luäk bi nɔm bɛ liŋ cɛ bi nyɔk liŋ. Inɔ. Mɛn da̱a̱n tëë mëë liŋ kä dämandan cieŋ nɔam lät nɔam ɛ wi̱i̱ ignorant. Ignorant thuɔ̱k. Köön tɛɛ mɛn bec kä kɔn nuɔɔr la kɔn jiök ɛ duɔɔr gua̱a̱mɛ nɛ bi cuc lar wa ɛ kac. Ɛ kɛn ni wä guäth ɛ kɛn ni nɛ. Ɛ jiɛn ku kɔn thuk ignorant. Ɛn wä ku kɔn ŋak ignorant gal ŋak cɛ bi ben. Jiɛn thuk kɔn. A kɔn ben jiök ni nyuur yan ta̱ŋ rɔ da̱ŋ a kɔn jiök ko̱r ben liŋ ni wä cɛ ben. Nuɔɔr la ko̱r ben ŋäc ɛ ben ya ben bɛr raan ku dee raan nɛn piny raan liw. Ɛ miŋ lɔaac. Nɔmɔ wuni canɛ woc ɔ kɔn ji̱n mi a ilar wen nɔmɔ a tɛɛni cu ignore kɛn ni ben. Lar ɛ ɣɔɔ gɔaa bi tekɛ tension gua̱a̱r mi ti̱i̱th yɔn cɛ pak bɛ cu gɔaa bä kuëë. Lɛri cakɛ ignore. Thilɛ mi la lar kɛ baaŋ cäŋ mi la ŋɔak wi̱i̱ a päkɛ ci kɛn päk köök ka̱n la̱t. But mi ci nɛy tɔ̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ca ŋa̱c ɛmɛ lät kɛn bi kɛn duundiɛn päk. Dee lar ɛn ɣöö ji̱n Mister Cieŋ Nɔa, keep it up. Cu biɛɛr ɛ lɛɛri la ka thuk bɛ tëë ram kɛl mi pɛl. Ŋa̱c ɛn ɣöö mɛ a lar dee ni a thuɔk bɛ rɔɔd rial kä gua̱a̱r mi cɛ liŋ thi̱n bɛ tëë la bɛ tekɛ tension. Kɛ cikɛ nɛy diaal a nɛy ti la duɔr cua ignore. Inɔnɔ but ignore ɛn kä kɔn nuɔr go̱o̱rɛ jɛ banɛ woc. Ci raan bi ignore based on ɣöö ram mi duŋ tin gi̱n ji̱n kɛ jɛ kä run. Kä ci raan bi ignore kɛ ɣöö wut mi di̱i̱t i̱ dɔ̱ɔ̱k mi kɛn ɛ gɔ̱a̱rɔ. Ci raan bi ignore bä i̱ kɛ ɣöö lɛr ɔm lat ɛ jɛ mɔ dɔ̱ɔ̱k cɛ te guäth ɛ dɔ̱ɔ̱k cɛ dee guäth ɛ ci raan bi ignore kɛ ɣöö thilɛ yɔw. I̱ mɛ thilɛ yɔw ɔ cɛ ruac ɛ bi liŋ. Ram mi ci duɔl lat ɛn lat lar gat tɔt bi ji̱th piɛŋ gɔaa bi liŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ɔ̱k cɛ ci Kuoth ɛ ka̱m cɛ wä rom ɛ jɛ nɔmɔ lat jɛ cɛ liŋ. Ɛnɔ. La nɛy ti bo̱o̱ mal ti jiɛn kä Ethiopia tɔ̱ wä ɛ kä ca ignore yɛn gaŋ dɔr ki̱i̱r. Ɛ kä ci cua kɛ nhɔk wä kudun kä kuecä cia kɛ dee nhɔk wä kudun. Nɛy tɔ̱ kɛ security. Mal Salva Kiir Mayardit mi lat kɛ buɔ̱ny ci buɔ̱ny lat thi̱n bɛ lat. A jiɛn buɔ̱ny in tekä central level kä Addis Ababa bikɛ wä kä Juba. Bi kɛn gat Machar bi kɛn wä loc kɛ jiɛn gua̱a̱r dee kɛn mal lat thi̱n. Cu mal ba bi lat Nuɔ̱ɔ̱r mɛ ba Nuɔ̱ɔ̱r jakä region. Nɛy tɔ̱ nɛy ti ca jäk ni ala ji̱ kumɛ ɛ kumɛ Gambɛl ci diɛɛl kɛn ɛ ŋa̱t. Kiɛ dɔ̱ɔ̱r dee ni kɛn bä ci kum bä kɛ nɛy ti jakä ni simple tin South Sudanese tin te ji̱ Gambɛl cieŋ thi̱n. Ba jak tin politician ni South Sudan ba moc kɛ yio̱w ja̱a̱ŋ bi wä bi gua̱a̱n ti ka̱ŋ ma ka̱n thi̱n bi kɛn wä li̱w. Ba na kulɛ jiök ka̱ŋ ma ka̱n ja̱a̱ŋ gua̱a̱ mɛ bi wä la ji̱ mal tëë mal dee bi lat nɛy ti thil luɔt ti ka̱ŋ nath wanɔ kä ka̱n lat kä nɛy di̱t ti. Ca bi mal bi te ni nɔ. Ɛ jiɛn kuɔn yɛ la jiök ni la bi cikɛ ji̱ mal kɛ ni lɛn bac baŋ. Yäŋ mi la jak jiök bi ci thuɔk. Mal dee lat ni wi̱ni la dee kɔn loc ni gat Machar mi lat ni mal. Kɛ nɛ puɔt ka̱ŋ. Cäŋ bia liŋ ɔ ca loc jiɛn mal nɔ. Ram ku nyuur la bɛ ŋa̱c mal bi. Cu mi ka̱n loc ba̱ny yɛ piny gua mi bi raan mal kulɛ bi lat kɔn gua ɛ kac. Pɛl ni kɔn bi ja̱ŋ kɔn kulɛ bi näk. Kɛn mal ben köö ma gaŋ gat luaak jɛn ɣöö ŋuɔt lɔcdɛ kɛ näk nɔ. A yɛn gaŋ dɔr ki̱i̱t dɔr bia jiäk ɛn duɔ̱n ɛn ɛmɛ mi cia jiäk. Cua kɛ nhɔk wä kudun kä nɛy tɔ. Bia kɛ nhɔk ɛn ɣöö ŋuc yɛn ɛ ben bak yɛ yɔ̱a̱n mac ci nɛy yɛ go̱r. Kɛ ci wä kudun thilɛ mal mi lat kɛnɛ mi la thuɔ̱k mi tekɛ mal kä wä ka kɛ jiök kɛ mi tëë mal bia kä Juba. Bia luɔc gat Machar bia kulɛ wä ben kulɛ nɛy kulɛ ŋɛth ɛn ɣöö thuɔ̱k. Inɔ. Nɔmɔ jɛn dee mat thi̱n kɛ jɔak kɛn ni bia te mal, bye bye.